Достар, менің мытадағы серверіме жазыламыз. IP адрес осы видеоның описаниясында. Ассаламу алейкум, достар, сіздермен бірге Нони. Бүгін біз GTA 5-ті жалғастыратын боламыз, достар. Бұл 4-ші бөлім. Сонымен кеттік, бастаймыз. Біз мына жерде көлікке отыруымыз керек. Деп ойлаймын енді. Я, осыған отыру керек. Біз қайда барамыз? Біз анау тұрған M деген әріпке барамыз, достар. Сонымен кеттік, ал бастадық. Так, вид от первого лица жүрмейм олай. Соқпау керек. Маған көлік керек, әдемі түрінде. Соқпау керек, саған соқпау керек. Так, ал, кеттік ал. Так, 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 на жақпен жүреміз. Достар, видеоны көріп болғаннан кейін лайк басуды ұмытпаймыз. Кішкене лагат етіп атыр, білмеймін неге екен, достар. Алдын мұндай жоқ еді. Так, на жаққа. Кеп қалдық М-ға. А бұл жақтан не болады екен? Қалай ойлайсыздар? А, мынау өткендегі үйіміз ба мен келген? Сол жер ғой, а? О, есігі ашылып отыр. Өткенде ашылған жоқ еді. Это дом Майкла. Здесь можно сохранить транспортные средства. Паркуя их в гараже, дейді. Түсінікті. Көлікті кіргіз қойын ба ішіне? Давай, көлікті кіргіз қойын. Че там мен көлігім пачит болып қалған? Ё-моё. Ал, кеттік ал. Майклдың үйіне көлігімізді көріп қойып қойын деп жатырмыз. Көлігіміздің бұтыш шыққан. Так, гараж жабыла ма, жабылмай ма? Мен үйдің ішіне қай жақпен кірейін? Я жабылады кен. Мына жермен кірем ба мен? Қолымда пистолет бар ғой мен. Ал, кетті. О, түн болды. Мә, бір күн өтіп кетті, достар. Бір түнге қалуға болмайды оған деп ұрысып жатыр. Мамасы ма? Ол бездомный дейді, ол үйі жоқ оның. Маған бәрі бір дейді. А, бізге бәрі бір, олар ұрысып жатыр, біз наушникті құлағымызға тағып алып музыка тыңдап жатамыз қазір. Проблемалар керек емес, қасымызда бассейн бар. Күннің астында жатырқ. О, Нига келді, Нига. Біздің бірінші кейіпкер. Бізде үш кейіпкер бар, соның біреуі. Мен, I'll come by for that drink you offered, that's all. I wasn't really serious about that. What? You're here, whatever. Sit. Отыр дейді. You're gonna rob me again. Man, I never robbed you. That was just a reason. Мен ұрла тонамайсың ба дейді. Мен ешкім тонаған жоқпын. Call it whatever you want to call it. I really don't care. Қалай айтсаң да, маған айта бер. Маған бәрібір дейді. Шыным келетші, достар. Перевод аудармасы жоқ ойындарды бар ғой. Бірақ бұл GTA болғасын, GTA-ны кешіреміз, достар. GTA-ны кешірмеске болмайды. Аудармасы жоқ болса да ойнаймыз бұл ойынды. Так, не идиотр. Бірдеңе деп жатыр. Сен жақсы боласың, мені тыңда. Бұл істен бас тарт, дейді ба, бір бәле дейді, короче. Just maybe, if you're lucky, you become a three-bit gangster. It's bullshit. Go to college. College gets paid for it. Get paid for it. It's called capitalism. Yeah, biz patsan siyaqtimiz o. So what I saw the other day was like when a corpse briefly reanimates itself and terrorizes everyone, right? What you saw the other day. Бірдеңе деватыр, деватыр, деватыр.
Біз күтеміз, достар, егер оқып үлгеріп атқан болсаңыздар, немесе видеоны паузаға басып оқып алсаңдар болады. Егер мағынасын түсінгілерің келсе. So that's why you're here in Vinewood then, right? Maybe I'm here because I'm just an idiot who thinks that imported palm trees are a good substitute for not really knowing what the fuck you're doing on this earth. Бұл сюжетті мен өткізіп жібермеймін, көру керек толық. You know that. I tell you what. Білесің ба, мен бұлай ойлаймын дейді. There's a little bar I like. It's not too far from here. Let's go. All right, man. I'm following you. На жақта бір чувак бар дейді, ол маған ұнайды дейді. Көлікті алып алайық дейді. Джимми. Hey, Jim. I'm going for a drink. Dad, shit. I'm in our boat going down the Western Highway. It's been stolen. What? Папа дейді. The yacht's been stolen? Яхтан ұрлап кеткен, короче. I know you didn't want it sold, but I need money. And they don't want to buy it, they just want to take it. Яхтан сатпақшы болдым дейді. Солай айрылып қалған. Испятил. Так, я еду за яхтой. А яхтаны ізден барық. Садитесь в машину Аманды. А кеттік. Жүрезімді не? Прячка. Прячко. Так, Аманданы көлігім на жақта. Мен уже квартирам білім. А, ол далада тұр ғой, е? Далада. Демек, біз мына жақтан шығып кетеміз просто. Үйдің ішінде жүгіруге болмайды. Үйдің ішінде жүгіре алмаймыз. Ей, бірінші қайдасың? Жүр. Мә, қызыл. Төбесі ашық. Базар жоқ. Доберетесь до Pacific Bluffs. Bluffs. Pacific Bluffs. Так, мен нені оқымайым ана сөйлесіп жатқан сөздерін. Мен ештеңеге соқпауым керек, көлікті әдемі жүргізіп үйренуім керек, короче. Отпервали ца. Шынайы өмірдегі де жүректі, ая. Little shit's been hijacked. They're somewhere on the Western Highway. Man, ain't you worried about my boat? Абгон жасаймыз, мен ана жынды машинаны. You can always buy another boat. Yeah, tell my accountant that. Hey, байха. Always get credit for one. But have you come repo it? No, thank you. All right, homie. I ain't your homie. I'm someone you want to impress. Екеуі бірдеңе деп сөйлесіп жатыр, бірақ мен оны оқып жатқам жоқ. Так, мына жердің ортасына өтіп кету керек. Ан-ан-ан-ан-ан, базар жоқ. Базар жоқ. Соқпа, соқпа, соқпа. Абгон. Абгон! Мә, саған ортасына өтіп кеттім. Соққан жоқпын. О, келдік біздер. Біз келдік. Кәне, кәне, кәне. Әне. Ізінен қуу керек біз ғой. Болды, енді отпервалиться болмайды мына жерде. Шығып алу керек. Франклинді яхтаға дейін апарып соғу керек біз. You're the boarding party. Міне, біздің яқтан алып бар жатыр көлікпенен. Походу, қаз Франклин үстіне секретін сияқты қоя. Я, секрет екен. Мен, а жынды ғой водитель. Франклин секрет деп атыр, достар. Давай. Мінсіш. Чё там? Давай, қасына бардым ғой енді. О! Маза жоқ. Артында жүрем ба енді? Кинематографическая камера бар екен. Маза жоқ. О, жынды лақтыр жүр. Don't you hurt me!
База жоқ кино сияқты екен ау, Используйте, удерживая, чтобы целиться во время... А, атты стоун керек қой, Мәса! Атсан бұстыр. Жынды, жынды. Догоните яхту, дейді. Ал, догоните. Так, ен не стимс. А, мам, құтқарым керек қой мені. О, жынды. Так, кино, кино сияқты кино. Ал, кетті, ал, өзіміздің Франклинді құтқарамыз енді. Давай, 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 газ, газ, газ. А, болды, өзі құтқарылды. О, жынды база жоқ. Так, ізінен жүреміз бе? Нау, неге секіріп кетті? Қызық миссия екен, достар, лайк басамыз, лайк басамыз. Мә, анау. Грузовиктің жылдамдығы. Мә, саған, налар неге аударылып жатыр? Мә, біздің көлік жүрмей қалды, достар. Йо-майо. А, ана сарға бару керек деп тұр қой, мен карта қарамаппын ғой. Автомастерская дейді. Көлік бітшіт болды, мен автомастерскаға барым керек. Яқтаның ізінен қуып бара жатқан жерден көлігіміз бітшіт болды. Так, енді ана сарға жету алуымыз керек тезірек. Жылдамдық жоқ. But shit, Dad, I nearly died, and all you give a shit about is this fucking boat! No, жылдамдық вообще жоқ. All we do is scream at each other. No wonder I can't get a job. It's all your fucking fault. Or, it's not, but it's partly your fault. Блин. I mean, I just want to impress you. Машина жынды екен бірақ, By selling my boat to some gangbangers? А, киноның камерасына. When you put it like that, but all you do is daydream or get angry. Look. Мә, әдемі көрінеді екен. But you're an asshole. And right now, with my boat disappearing over the horizon, соғып алмау керек. Franklin, could you do me a favor and give this kid a ride home after they fix this thing? I want to headbutt the road. Мә, ана жақпен айналып бару керек па? Походу мен ана жақта жолды байқамай қалдым ау, жарайды, жүре береш. Franklin, do me a favor. Жүре берейік. Sure thing, man. Қайсы жол менде, но ма? Е, осы. Ана жақтан солға бұрыламыз. Кеттік бой. Thank you. Hey, so you do much yachting? Not anymore. No, I don't. Before I mean, man. No, not really. This little shit stays in this little room all day, and I don't have many other people to go with, you know? I like looking at it. Looking? Yeah. You know, I come down to the marina, sit on the dock, pour myself a drink, and look at it. Соқпау керек, айтпесе қаз жарылып кетерміз. Біз үшеуіміз, үшеу. Үшін-үшін танымадым, кім ол? Бағана грузовиктан секірген бала ол да. Келдік мә, ана көлік жынды. Так, автомастерская. That'll cover it, right? Yeah, it should be cool. So you sure you're good? Yeah, I got this. Ooh, I'm gonna come up front. Get out and walk around. It's okay, I can just climb over. Look, man, I'm gonna get the ride fixed, man. And drop it back off at your house along with this. Не болды сомен. It's all good though, man. А келдік ал? Мен такси тоқтатып жатым. Thanks for today, appreciate it. You stop back out today. Ені бассаң такси шығаруға болады екен ғой. Show, man. Hey, sorry we didn't get your boat, man. Yeah. Come on, man, let's trick this whip, homie. Так, мен басқа анау бала кейіпкерге өтіп алдым. Нигаға. Ал ана кейіпкер кетіп қалды таксимен. Перекрасьте машину, дейді. Почините машину, дейді. Коня, қай жаққа кіреміз? Мына жер ма?
Let's do it, bro. I'm yeah, not a spoiler. Still need to get you out for one of the races, Franklin. See if you drive as fast as you talk. О, өзіміз жөндейді екеміз. Ремонт $0 дейді. Так, отмена. Броня? Бізде қанша бар? $2628 бар ма не? Жоқ, болмайды. Тормозы. Жарет, бұлар керек емес. Фары. Фары, глушитель, фары нам. Окраска. Мэ, осы жындыкені. Тану мен боя жүрін ба не? Йо, боя жүрін бұстыр. Бұлай көруге болады. Нос. Қоңыр түс. Ну, қыздарский. Аппақ әдем көрінеткені, сапсарды әдем көрінеткені. Гоночный желтый. Не, основа лайма. Лаймово-зеленый. Жоқ, мен бар ғой, айтайын ба қайсын алуға. Бриллиантовый синий. Так. Ледяной белый. Кош белый. Керек емес, маған сары керек. Гоночный зеленый. Болды, осын алдық. Металл. Чистое золото. Да ну, $900. Что было, керек емес? Дополнительный цвет. А жақтар ғой. Черный. Қап қара осыншы. Так, болды. Енді? Тормоза дейді. Маған броня керек қоя. Жетпейді ғой мен. Двигатель қада жетпейді. Капот. Жа, бұған ақша құртпақ қояйын. Болды. Болды. Ремонттадым. Әдем болып шығып келе жатырқ. Внимание. Да, сохранение. Так, так, можно починить и ваш транспорт. Доберитесь до дома Майкла. И дал Майклдың үйіне барайық. Көлігіміз әдем болды біздің. Сап-сары. Кетті, Майклдың үйіне барайық. Сосын көреміз не болады. Яхтаны біз жоғалту алдық. Кейін тау олатын шарымыз. Соқпау көрек, көлігіміз жап жаңа. Соқ алсақ, әлі кредитін төлеу көрек мұның. Өзімізді кредитке алған көлік. Так, жол бер маған, жол бер, жол бер. Мажақпен. Майклдың үйін жаттау алу көрек, қайсы үйі еді ол. He seems okay to me. Shit, he saved your ass. You saved my ass. Nah, man. Well, maybe we good together, you know? Like, maybe we can get shit done we couldn't do separate. If it keeps him out of the house, that's cool by me. Yeah, well, we'll see. Look, I'm sorry my dad lost his job. It's hard out there. Tough. I mean, I'm employmentally challenged at the moment. Болды ал, кеттік. Қызыл ма, жасыл ма, қарамаймыз, бізге бәрі бір. Not fired as such. Мына жерде де қызыл. Мына жерден что-то не уверен болдым ше өзім. Соқ кетті көріп. Майклдың үйі қайдасын, тезірек келсеш. Ай-ай-ай-ай-ай-ай-ай, уф, мәс саған, достар. Кішкене қалыпта соқ көтуге. Ай-ай, не істеп жатсын сен, ә, гелік.
На Майклдың үйі, мына жерде үй сол Майклдың үйі екен ғой. Ана жаққа бұрылу керек еді. Не, мына алдыңғы келген үйіміз бағана. Болды, ал келдік. Екемізде де жұмыс жоқ дейді. Мен оны ойланам әлі. Play darts or get our drink on? Strip clubs? Come on, dude, I get real crazy. Yeah, I got your number, shit, I need it, man. But, hey, you know what? Man, go easy on your pops, dog, all right? All right, church. Exactly, man. Давай, ойын ойнайық, дейме, бірдеңе дейтін. I mean, I hope so, because my mom was kind of a skank back in the day. See ya. Yeah, whatever, homie. Peace. О, орындадық, достар, әкесімен баласы. Әкесімен баласы. Я, осы миссияны аяқтадық, достар. Бұл 4-ші бөлім болды. GTA 5-тің осымен осы бөлімді аяқтаймыз, достар. Келесі бөлімде көріскенше осы видеоға лайк басамыз. Және мен каналыма жазыламыз. Сіздермен бірге болған Нони. Сау болыңыздар, достар.